Гьали шу пайхаммар этген затны биревге айтса, гьали бир-бир адамлар, гьали масхара этсенг де, не масхарадыр бу деп, огъар да къабуна адамлар. Шу пайхаммар этген затны, масала, мен айтып къойсам, не этесен дагъы мени булан ойнай туруп, тюени баласы деп, мен сагъа деп, гиччи яшманмы деп бола бир, олай айтажакъ эди. Яда огъар, о адам да англама тарыкъ масхараны. Бусурман адам, المؤمن يألف ويؤلف деген. Муъмин адам оьзю дагъы къыйыша, оьзюгер дагъы къыйышып болма тарыкъ. Аз-маз йыбавну да англама тарыкъ. О пайхаммарны, бусурманны хасияты тюгюл. Гьали асгьабалар биз деп айта. Гьали гьар бизин заманы озокъда. كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتبادحون بالبطيخ дей. Харбуз булан бир-бирине атыша эди асгьабалар дей. فإذا كانت الحقائق كانوا هم الرجال. Амма бир иш тюшсе, олар герти эргишилер бола эди. Яни, гьали яшланы оюнун ойнай тура. Харбузну атышагъан сен, гьали бир алимлени гёр, гьали бир-бирине харбуз атышагъан. Гьали гьеч алимлер тюгюл, простой адамлар да бир-бирине атышса, мысгъыллап, ярамайгъан эте. Шолай енгил ала болгъан шолай затны. Харбуз дегенни гёрдюнг, ташларына ура болма, харбуз йымышакъ зат. Йымышакъ зат. Адамгъа авуртдурагъан затларына урма ярамай.